Matabaruka, le poète reggae. Qui est Matabaruka? Qui est Matabaruka? Matabaruka, c'est celui qui ne chante pas, il déclame. Il ne cherche pas à plaire, il veut réveiller. Matabaruka, c'est l'homme au micro sans musique. Né à Kingston, Jamaïque en 1952, sous le nom d'Alan Hope, je vous l'ai dit, il devient Matabaruka, un nom africain qui signifie celui qui est toujours en guerre. Ce n'est pas un chanteur, c'est un poète d'œuvre. Il a transformé la parole en arme. Il a refusé le système, l'église et l'école coloniale. Pieds nus sur scène, sans artifice, sans illusion, il a réveillé la Jamaïque et secoué le monde noir. Il dit, I don't chant for fun, I chant to burn lies. C'est lui qui a dit, ce poème n'est pas un poème dans d'autres. This poem, ce poème n'est pas un poème. Ce n'est pas une chanson, c'est une prière, c'est un cri, une révolte, une bombe. This poem shall speak of the spirit sea. Ce poème parlera de la mer maudite qui porta les bateaux jusqu'aux rives des larmes de mer. Ce poème parlera du temps infini, du temps sans nom. Ce poème continuera même quand les poètes auront cessé d'écrire. Il survivra à toi, à moi. Il survivra à tout jamais. Ce poème, c'est un combat. Il ne finit jamais. Car tant qu'il y aura de l'injustice, Matabaruka dit, tant qu'il y aura de l'injustice, moi je continuerai à parler. The system is a fraud. Il le dit. Il dit, le système est corrompu. Le système est une fraude. Le système n'est pas cassé. Il a été conçu pour fonctionner contre toi. Matabaruka le dit sans filtre. Il le dit sans hésiter. Il dit que les systèmes gouvernementaux, les systèmes mondiaux, l'ordre mondial, si vous voulez, est conçu pour dominer l'être humain. Et c'est difficile de le casser. Il est conçu pour fonctionner contre l'individu lui-même. Il dit, the system is a fraud. It teaches you to hate yourself, to love your oppressor and to fear your freedom. Le système est une fraude. C'est bon? On y va? Dans une minute. Le système est une fraude. Il t'apprend à te haïr toi-même, à aimer ton oppresseur et à craindre ta liberté. Et c'est ça, c'est d'actualité. Si tu aimes ton oppresseur, c'est que le système a gagné. Mais Matabaruka est là pour briser ce cercle. Melanin Man, il dit, fièrement noir, fièrement libre, il y a une guerre silencieuse, une guerre contre ta peau, contre ta couleur, contre ton reflet. Matabaruka y répond avec ce poème Melanin Man. Don't bleach your skin. That's your melanin, your identity. Your resistance, your royalty. You are the melanin man. You are the first, not the copy. Black is not pain. It is a power. Ne blanchis pas ta peau, mon frère. Ne blanchis pas ta peau, ma soeur. C'est ta mélanine, ton identité, ta résistance, ta royauté. Tu es un homme noir de mélanine. Tu es l'original, pas la photocopie, pas la copie. Le noir n'est pas une douleur, c'est une puissance. Ta peau est sacrée, elle porte l'histoire, la force, la vérité. Ne la renie jamais. Et dans Pieds nus, micro levé, Matabaruka parle sans filtre. Il monte sur scène pieds nus, il ne chante pas, il déclame. Il ne cherche pas la célébrité, il cherche la vérité. Matabaruka fait de son micro une lance et de sa voix un feu contre Babylone. Matabaruka entre pieds nus sur scène. Il dit, I don't sing, I chant, I burn lies. Je ne chante pas, je déclame, je brûle les mensonges. Il ne fait pas de spectacle,
il mène une révolution mentale. Quand il parle, le silence. Écoute, il a été influencé positivement par Marcus Garvey, par Rodney, par Peter Tosh. Et c'est en écoutant très jeune Marcus Garvey, en lisant très jeune Marcus Garvey, en écoutant Peter Tosh, il a vite compris que sa mission, c'était d'éveiller les consciences. Ses maîtres en pensée. Mata Baruka n'est pas né d'un simple coup de génie. Il est l'héritier d'une lignée de résistants. Il dit dans Marcus Garvey, lève-toi et libère-toi mentalement. Marcus Garvey il le cite souvent dans ses poèmes. Il reprend son appel à la dignité africaine. Walter Rodney, historien assassiné pour ses idées, il dénonce l'exploitation coloniale en Afrique et aux Caraïbes. Mata Baruka dira, Rodney m'a montré que l'histoire peut être une arme. Il dit de Peter Tosh étant rebelle, le rebelle du reggae, lui aussi parlait sans arrangement, non nucléaire, juste spirituel. Tosh et Mata Baruka, c'est le même verbe tranchant. Ce sont eux qui ont enflammé l'esprit de Mata Baruka. Lui, il a remis le flambeau. Il l'a tendu à toute une génération. Je pourrais en parler de Mata Baruka, de l'école, l'église. C'est le contrôle. Il dit que l'école, l'église et l'État, c'est le trio du contrôle. Mata Baruka n'a pas seulement critiqué Babylone, il a attaqué les trois piliers, l'école, l'église et l'État. Il dit de l'école, on m'a appris à admirer Shakespeare, mais jamais mes ancêtres. Pour lui, l'école est un outil de formatage colonial. Elle ne t'apprend pas à penser, elle t'apprend à obéir. Pour l'église, Mata Baruka dit, on m'a montré un Dieu blanc et un diable noir. Il dénonce l'église comme un outil de domination psychologique. Il refuse toute doctrine qui enseigne la soumission. Et de l'État, ce qu'il dit, le gouvernement te promet la paix, mais ne te donne que l'ordre. Il parle d'un système qui te fait croire que tu es libre, mais qui choisit à ta place. Mata Baruka, c'est la libération. Par la libération, l'homme gagne sa dignité. Et pour lui, la libération passe par la désobéissance mentale. Si tu veux être libre, commence par douter. Et à l'ONU, ce que je vous disais à l'ONU, il est venu pieds nus. À l'ONU, pieds nus. En 2001, les puissants du monde sont réunis à Genève, à l'ONU, pour une conférence contre le racisme. Au milieu des costumes, cravates, diplomates, un homme entre. Il est pieds nus. C'est Mata Baruka. You cannot repair what you still maintain. Vous ne pouvez pas réparer ce que vous continuez à entretenir, leur dit-il. Mata Baruka montra sur la scène pieds nus, micro en main. Il leur dit, Babylone ne peut pas combattre le racisme avec ses lois, car ces lois sont construites sur le racisme. Ce jour-là, à l'ONU, ce n'était pas un poète, c'est la voix nue d'un peuple. C'est la voix nue d'un peuple. Chaque mot de Mata Baruka est une étincelle. Certains poèmes ne sont pas faits pour être lus, mais pour être sentis, pour être vécus. This poem shall continue even when poets have stopped writing. Il dit, ce poème ne finit pas, il résiste même au silence. Ce poème continue même quand les poètes ne disent plus rien, quand les poètes arrêtent d'écrire. Plus loin dans un autre son, il dit People's Court. Babylone can't judge I judge Babylone. Babylone ne peut pas me juger, c'est moi qui juge Babylone. Il retourne le tribunal contre l'oppresseur dans Whitman. Living in a Whitman country with black man name, vivant dans un pays d'hommes blancs avec un nom d'homme noir. Il parle de douleur d'être étranger sur sa propre terre. Ces poèmes sont des miroirs, des armes, des clés. Les as-tu déjà lus à haute voix, seul dans un silence? Essaie de lire les poèmes de Mata Baruka, seul, dans une pièce tranquille ou dans un endroit silencieux, dans un silence, et tu entendras la voix de Jah Rastafari.